Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадед ба канали мо. субҳи содиқи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. имрӯз дамо соат 6:40 аст, субҳ, яъне саҳар барвақт, 15 июн. имрӯз фарзандоро мактаб гусел мекунем. мактаб буданд дар як ҳафта як бор, имрӯз иборатан рӯзи 15 мактабошон пастайни шида, намедонам 2 ҳафтаи дига мехонанд ё 3 ҳафтаи дига пастайнишон карданд. худо ба шукр мекунем ки карантина ба фикрам ки хеле беҳбудӣ шуда, хеле кам шуда, барои ки мактабҳоро пастайнӣ карданд. барои ҳамин ҳозир мо барои фарзандакома, барои духтаракома ва ноништа тайёр мекунем, яъне ки субҳона тайёр мекунам ва олмонӣ фуҳоштук мешавад. тайёр мекунам, фарзандоро ба мактаб гусел мекунам. насиб карда боша иншаллоҳ бо мо бимонем. духтарак мо гусел мекунем мактабда. таксиш ҳозир мебараш. ана такси духтари марам омад, ҳозир гуселш мекунем. насиб карда боша ба духтари димангима. гусел кардем. шамахтар гусел мекунем. мо дарс рафтесем. иншаллоҳ и гелоса бинем. гелос пухта. Шукр ё Аллоҳ. Сабрина, зиқ нести мактаб саршида? мефурад мактаб? мактаба ёд кардӣ? наки дига то 2 ҳафтара то каникул дона мактаб ҳаст, яъне фақат шанбе якшанбе одихона медонӣ? инаҷон дар наздик расидастем. талабо мактаб рафтесем. талабо талабора бин. Машина дорогара маҳкам кардася. Кадомай вай то? Бихая, бихай.
اینجا. نه خیر میون ساعت 11 میگیرم. اینجا طلبای صبرینا شما. دوستان گرامی ما خانه برو آمدیم رو به سوی مکتب روی دختر میدهکیم ساعت دما 11:25 نه 11:24 باید که 11:30 ما برم مکتب دخترچه ما بگیریم. ما در به حد بارون سخته بارون سمچک مونه این میکنیم رو بسیار مکتب میشتویم. ها انا دختره که مرم اومده است. السلام السلام یکو چیکار درسو سوت خرسندی یکی نیتوی خرسندم نیتوی که من خرسندم همه طلبا ماشالله همه طلبا خرسندن. طلبای بچورای کرانتین برو اومدن امروز درسن همه خرسند همکشون گیز خندیده خندیده مکتب رفتن خندیده خندیده اوچهاشون استریچت کردن سلام علیک کردن. میگو که 1 سپتامبر ماشالله یکی بارون ما در 2 روز شد در درجه شب دینا کمتر بهتر بود بارون. امروز بارون ایست نمیکنه عایشه با که باریده است. میرابیم بارون سخت شد. به تیز بریم صبرینا جون که تای بارون میبینیم زونتی کم داشته باشیم بارون میزنه. صبرینا جون وظیفه خانگی داری؟ 7 صفحه بداری؟ دارم اینو باید اتفر چی بنایسیم که همه را باید بکنیم او را بکنیم. خیلی بارون سخت شد. ما در دوستان گرامی به همه جا خداحافظی میکنیم. خداوند ما و شما را در پناهش نگهبان باشه و همه شما خانه آباد تن صحت سرجمی خواهانم تا ویدیوهای آینده. خداحافظ. انشالله که با نزدیکی با ویدیو میکنیم.